松田駅発車まで少々お待ちください。お待たせいたしました。石行き発車いたします。次は東大宮です。お客様にお願いいたします。車内では携帯電話をマナーモードに設定の上、通話はお控えください。ご協力お願いいたします。The next station is 東大宮. Please set your mobile phone to silent mode and refrain from talking on the phone.まもなく東大宮。お出口は右側です。The next station is 東大宮. The doors on the right side will open.